Hayi, ngomso kusasa kofuna ndivukele ndiye kwabakwasidlodlo emapoliseni kusasa. Kofuna ndivukele at least nayo i-direction. Eyona nto ibiyenza uba kube nzima kaloku noyobamba is because awuyazi uba uzothi ubamba bani, yabo, and I could see uba kwenzeke ntoni na. So and nawo bezoyiunderstanda, bezondibuza le yinto uba okay, it was just a issue of ureporta, but ngomso kofuna ndihambile ndiyobamba, but i-intentions not ubamba abantu. Ndifuna ulungiselelwa imoto yam i-restore to, although ingasoze ibuyele to the original London, but at least i-restore isheke. Yeah. So if niyamazi ke lo driver wale KMV Isuzu double cab KMV 823 EC, i-witness yam ithi hayi mani, imoto eqhelekileyo le iyabonakala phaa, ama-Golden Highway NU13 ziimoto zaphaya eziya, idla ngobonakala phaa. So fortunately ndivuswe yiyo emveni kokuba ndiposte laa nto kwayigqi i-eyewitness ibingezalanga actually for laa nto benxa bayibone apha kwi-BCM TV. Ithi ayikayibone naloo post qha ibifuna uza kwasekuseni because iyibone phaa yenzeke ebusuku, phaa ekuseni ebusuku. So ibifuna ukuza kwasekuseni qha kwakho indawo eya kuyo. Now ke ngoku iqonda mayize izoxela yandixelela uba no, ibone everything because he was parking just opposite elinde i-girlfriend yakhe yena, and yayibone le moto izama ukickstartwa ingene phaya, and kwaloo maledi lawo ashiye isilamba sawo on the scene, indlela ebekuinrush ngawo, and bekuselwe ke, understand. Yeah, so but ke sowubona uba bazothini na imove yabo, what will be the next move. If kwabantu abamaziyo, I think they can start to inboxela or nalo mntu ke ugithisileyo, because all I need, I don't want, ndinida just imoto yam ilungiswe, and ke yeah, so thetha nomntu lo. Sure. Thank you guys, thank you for your support, thank you for i-moral support. Enkosi kakhulu. Yeah, ndimoshele imini nje namhlanje, yabona andikhange ndimdaka yonke indawo. So yho, uveze iindawo ezimdaka, khange ndonwabe tu at all namhlanje, but ke at least now there is a hope.